Well, everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. How are you today? Oke, kalian di sini dari Jawa semua nggak? Atau ada yang dari luar Jawa Timur? Ada yang dari Palembang? Siapa yang dari Palembang? Who's from Palembang? In Javanese, bahasa Surabayane, selamat pagi apa? Sugeng enjing. Halus banget, ya. Iya, sugeng enjing bener kalau Jawa. Kalau dari Surabaya sendiri ada nggak bahasanya? Biasanya kalian kalau bilang selamat pagi, apa? Nggak pernah bilang selamat pagi ya? Isu, oh, sugeng isu. Oke, coba ya sekarang sudah coba. Sugeng enjing, my students. Manjang, jawabnya apa? Enjing, sugeng enjing gitu ya. Piye kabare rek? Api, piye kabare? Oke, so ayo, today before we start our class, let's pray first. Chief, will please lead the prayer. Well, so did you still remember what did we learn last week? What did we learn? Nah, apa yo? Reading skills tentang city, green space in city. Terus habis itu you've done the multiple choice also, the task, the reading comprehension task also, and the six word that you use for making your paragraph. Can you identify what kind of words are those? Yang six, yang empty, peaceful, itu tuh kind of wordnya apa? Is it verb, noun, or adjective, or adverb? Apa? Adjective. Ada empty, peaceful itu adjective semua ya. Jadi wordnya adalah kind of wordnya adalah adjectives. So that was the last lesson. Now today we are going to learn about Indonesian folk tales. Have you ever known? Do you know any folk tales in your region? Can you name one folk tales from your region or from your country, from Indonesia lah? Please, who wants to volunteer to tell their folk tales? Ada yang mau volunteer? Ayo Rek, siapa yang mau volunteer? Kalau dari Surabaya, what folk tales that comes from Surabaya? Ada nggak? Surabaya apa? Suro and Boyo. Oh yeah, the story of Suro and Boyo. That was one of our Surabaya's folk tales. Other than that, ada yang lain nggak ceritanya selain Surabaya? Majapahit, Hotel Majapahit. What story about? Is there any story? Can you tell me what story in Hotel Majapahit? Kalau Hotel Majapahit lebih ke history kan, perobekan bendera the Dutch. Itu lebih ke history ya. We are talking about folk tales. Mostly folk tales talking about a fiction story that told by our ancestor or our grandparents gitu biasanya kalau folk tales. Kalau history, kalau semamanya kalau history itu lebih ke apa? Actual activity that happens in the past ya kan? Aktivitas yang memang terjadi di masa lampau. Ya. Now, so the objective of the study. This is our objectives of the study today. Students will understand the definition of folk tales. Apa itu folk tales? Students will be able to connect stories through acts or pictures. The third one is students will be able to express their opinion
clearly about a folk tales through dialogue or role play. Let's warm up. Warm up questions. Can you name, tadi kan sudah Miss Braga, I have asked you, can you name a folk tales that comes from your region or island? Nah, tadi katanya Audi Surabaya. Can you, other than that ada tadi Darmo ya, rumah Darmo. So, itu tadi adalah dari region. Everyone here is from Surabaya. Nggak ada yang dari luar Surabaya? Ada yang dari luar Surabaya? Perhaps Central Java or West Java? Sidoarjo itu ini ya, masih di sini. Oh, is there any folk tales that comes from Sidoarjo? Ada nggak? Kalau Surabaya kan Surabaya. Kalau Sidoarjo ada nggak? Cerita yang kayak turun-temurun diceritakan. Bisa coba, if you can jump to the folk tales, kamu mau jadi main karakter apa? Kalau dari folk tales Indonesian ya, kalau bisa Indonesian folk tales. Do you know any folk tales from Indonesia? Masa nggak tahu? Nggak pernah dengar kayak Malin Kundang, bawang merah, bawang putih, terus bawang merah, Bu. Kayak gitu-gitu. Buto hijau aja. Timun Mas maunya jadi buto hijau. Iya, bawang merah. Jadi bawang merah. Oriza said that she wants to be bawang merah in bawang merah bawang putih. Jadi villainnya ya. Kalau ada nggak di sini? Coba Audi, what you want to be? Dia mau jadi kancil. Kancil. Oh, that's smart. Kancil kan pasti selalu menang. Smart answer ya. Nadia, please read the definition. Clever heroes, evil characters. Okay, thank you Nadia. Thank you Nadia. Sama certain religion ya. Terus and the culture of a community. Jadi biasanya juga it's describe atau telling the culture of certain community. Folk tales often include magic. Biasanya juga ada magicnya. Talking animals itu ciri-cirinya ya. Ada magic, talking animals, clever heroes, terus and clear good and evil characters. Biasanya itu adalah jenis-jenis folk tales. Jadi kalau kalian nemuin cerita yang isinya itu ada kayak ginian, ada evil good, ada talking animals, magic, it berarti dia adalah it defines to folk tales. Jadi bisa diidentifikasikan sebagai sebuah folk tales. Do you have any question? By the way, from the definition? No? Is it clear? Let's move on. Compare by using this expression. Jadi kayak contohnya, I think Malin Kundang is better atau more sensible atau kalau saver lebih enggak. Itu ya, out of context ya. Bisa kayak better atau more sensible. Better from I think Malin Kundang is better because apa? Karena apa? Kalau cerita Malin Kundang is better because better dari apa? Kalau better berarti biasanya ada comparison-nya ya. Kayak better than apa? Better than Surabaya folk tales semamanya. Because Malin Kundang apa? Has a moral value. Kalau Suro and Boyo, is there any moral value atau lesson yang you can get from the story? Apa? Cuma fighting tok ya. Cuma sama ini enggak sih? Sama greediness ya. The greediness dari itu. Ya kan? Oke, Fala. Kalau kamu if you want to agree to someone, what is the expression will you choose? Yes, sir.
Sure. What expression will you choose? Agreeing on. These are some pictures of the act. Jadi ini adalah act dari sebuah folk tales. Dia masih acak. It's still unarranged. I want you. Let's arrange this in order. Arrange these pictures in order ya, guys. Students, hello. Ayo coba itu kita arrange these pictures. Kita coba susun mana adegan pertama dari picture ini. Terus nanti kita guess what title of the folk tale is this. Oke, dari ini adegan yang pertama mana? Kira-kira adegan yang pertama mana? Apa? Yang mana? Ini? Bottom ini? Ini ya? Ini pertama. Terus habis itu? Yang kedua apa? Dimarahin. Terus setelah itu? Sama orangnya sama. Atau enggak kalian bisa guess enggak dari cerita ini without rearrange, cerita apa kira-kira? Timun mas, ada timunnya. Apa? Sangkuriang. Dari clue, dari mana kok tahu kalau ini sangkuriang? Anjing. Benar, ada anjingnya. Terus iya benar, ini sangkuriang. Kalau dari ceritanya sangkuriang, ceritanya gimana? Is his mother. Dia suka sama ibunya, berusaha menikahi ibunya, tapi ternyata ibunya sebenarnya suka. Tapi sadar loh, kok ini anakku ya kayaknya sangkuriang. Akhirnya dia berusaha untuk membatalkan, harus arrange the picture in right order and present your dialogue in front of the class. Read yourself and up. Jadinya nanti kalian harus bikin dialog containing of these 4 questions. Jadi harus ada answer dari empat pertanyaan ini. Ceritanya tentang apa? Jadi sebelum kalian membuat dialog, kalian harus berarti kamu yang menang. Berarti kamu cam-cam Gwen lagi. Menang 3 attempts ya, 3 kali. Kalau 3 kali kamu menang, berarti kamu yang bisa milih pertama. Ayo. Berarti Gwen langsung cam-cam. Loh, tapi itu. Cam. Terus berarti Gwen lagi. Gwen lagi. 2. Ini udah 2 ya. 1 kali ketiga Gwen menang, berarti Gwen yang milih dulu. Ayo, Adi. Ayo. Tadi 2 ya? 2. Oke, 2 sama. Kok ngikutin sih? Oke. Boleh milih. Ini atau ini? Jadi ada 2. Nanti kamu guess. Guys, listen carefully. Kalian masih bingung cara bikinnya gimana? Jadi, kalian harus membuat dialog percakapan 2 orang. Kalau yang 3 berarti 3 orang. Dengan isi dari percakapan kalian ada jawaban dari 4 soal ini. Contohnya, kalau kalian dapat malin kundang, berarti kalian masukin malin kundang di situ. Contohnya gini. Hey, dengerin. Do you know malin kundang? Cuma masukin aja jawabannya, nggak harus dari pertanyaan ini. Malin kundang kan berarti masuk ya, sudah di situ. Terus habis itu, what is the story about? Do you know that malin kundang neglect his mother in the empty island, in the unknown island, in the remote island, and he go to seek his dream. And terus kalian jelasin, jadinya salah satu, oh ya gitu.
Jadinya kalian ceritain tentang ceritanya itu di dialog. Terus habis itu jadi kalian ngobrol, isinya itu dari jawaban ini. Lessonnya itu apa? Terus nanti temanmu kayak, what can we get from Malin Kundang gitu. Terus nanti jawab apa gitu. Paham? Do you have any question? Ayo yang masih bingung, boleh tanya. Terus kalau seumpamanya kamu jadi MC-nya, kamu bakalan ngapain gitu. Jadi bukan pertanyaannya yang jadi dialog, tapi jawabannya yang dijadikan dialog. Jawabannya yang dijadikan dialog. Contohnya kalau kan tadi kamu dapat timun mas. Oh, timun mas. Do you know Arsen? Arsen ya? Rasen. Do you know timun mas? Gitu. Terus oh ya. Do you know timun mas? Terus habis itu jawaban kedua kan tentang ceritanya kayak, I don't know. Do you think timun mas itu tuh worth to be treated like that? Gitu. Tentang story kayak kamu jelasin kayak nggak harus story-nya tuh nggak ceritanya tentang ceritanya nggak harus, tapi tentang inti dari timun mas. Kamu tahu nggak kalau ada anak itu tuh yang lahir dari sebuah timun, it's called timun mas. Itu kan sebuah ceritanya timun mas. Terus nanti kalau dari cerita itu kita loh bisa ngambil lesson kayak gini gitu. Jadi jawabannya aja. Berarti ini jawabannya dibikin dialog. Dibikin dialog. Jawabannya dari pertanyaan 4 itu dibikin dialog. Tulis ya. Ditulis boleh, nggak ditulis boleh. Tapi yang penting nanti direkam video. Questionnya, jawabannya di sini. Oh, ada Sangkuriang. Terus question kedua adalah tentang ceritanya. Ini ceritanya. Terus question ketiga, moral of the story dari ceritanya. Di sini dia langsung Sinta ngomong, wow, what a story, we shouldn't marry our mother. Itu kan itu ya, what a freak. Terus yang question terakhir adalah kalau aku menjadi MC, tapi di sini boleh nggak harus MC ya, boleh ibunya atau seumpamanya kamu POV dari giantnya atau siapa, terserah POV dari karakter di situ. Di sini Sinta bilang, if I were his mother, I would definitely tell him that I am his mother and hit him hardly for loving me romantically. Jadinya masukinnya kayak gini gitu loh, bukan pertanyaannya. Cara masukin jawabannya kayak gini, gitu. Ini jawaban question 1, question 2, question 3, question 4. Ayo. Do you guys know? Bisa do you guys? Karena sebenarnya pakai you sama guys kan, berarti 2 subjek di situ. Bisa? Ini berarti nanti di videoin ya? Kalian videoin sambil nunjukin gambar ini. Kumpulkan due to this week. Okay, so what did we learn today? It is about folk tales ya, lebih ke folk tales bukan drama. Folk tales. What folk tales do we have learned? Folk tales apa aja yang sudah kita pelajari hari ini? Sangkuriang, Surabaya. Terus Timun Mas, Malin Kundang, Buto Ijo, Timun Mas ya. Banyak ya. Setelah kalian mengetahui sebelumnya, kalian sudah tahu nggak folk tales tersebut? Sudah pada tahu kan ya? Terus sekarang kalian lebih get to know dan mencoba untuk mencari moral of the lesson dan juga POV dari karakter-karakter yang ada di situ through your dialogue. So I will waiting for your dialogue test or speaking test. And make sure you will submit on time, okay? Make sure you submit your task on time. Well, let's wrap up our class by saying Alhamdulillahirabbil alamin. May our lesson today be useful for you in the
future. So the last I say wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. See you 2 weeks again. See you on top.